We are going to start our simple and practical programs, which is very useful for you, your day-to-day users. ඔබගේ එදිනෙදා ජීවිතයේ භාවිතය සඳහා වඩාත් ප්‍රයෝජනවත් වන සරල සහ ප්‍රායෝගික පාඩම් පෙළක තවත් අදියරකයි මේ. New Year is at the hand. අලුත් අවුරුද්ද අත ළඟ. New Year is at the hand. අලුත් අවුරුද්ද අත ළඟ. At the hand කියන්නේ දුවේ පුතේ අත ළඟ කියන usage එක, භාවිතය. Almost everywhere housewife as busy as bees. සෑම තැනම වාගේ ගෘහණියන් මී මැස්සන් වගේ කඩිසරයි. They have enough works. ඒගොල්ලන්ට හොඳටම වැඩ තියෙනවා. They have enough works. ඒගොල්ලන්ට හොඳටම වැඩ තියෙනවා. Almost everywhere in the island people, දිවයිනේ සෑම තැනකම මිනිස්සු celebrate new year. අලුත් අවුරුද්ද සමරනවා. Celebrate new year, අලුත් අවුරුද්ද සමරනවා. This is a common sight. මේක පොදු දර්ශනයක්. This is a common sight කියන්නේ ආදරණීය දුවේ පුතේ මේක පොදු දර්ශනයක් කියන usage එක, භාවිතය. Please improve your spoken English properly, otherwise you will fall into trouble. Don't go through the school book. School book is teaching teachers guideline from education ministry. පාසලේ පෙළ පොත උගන්වන්නේ ගුරුතුමන්ලා විසින් අධ්‍යාපන අමාත්‍යාංශයෙන් දුන්න ගයිඩ්ලයින් එකක්, පෙරහුරුවක් වගේ එකක්. ඊට අමතරව ස්පෝකන් ඉම්ප්‍රූව් කරගන්න. Thank you so much. Please subscribe my channel.